Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli amaga mtawino ya kumadzulo tatitu tikumbusanepo apa komanso tidziwisane ziwiri zitatu zimene zikutamanga pa ground makamaka mdziko lathu lino. Tunena panotu George Kasakula yawo yauma yaumiratu ndithu ntchito yatha. Kasakula mukumkumbukira inu uja amene ankayikira kwambiri kumbuyo president wakale wa dziko lino la Malawi Lazarus McCarthy Chakwera mkulu amene uja wakhalanso akuyankhula chipongwe kwambiri, wakhalanso akumaloleza kupanga ndale pa MBC, wakhalanso iyeyo akupanga yekha ndale pa MBC, komanso wakhala akumaloleza nyamata agwiritse ntchito picture yoti sinajambulidwe bwino ndikukayika pa TV ya boma imene ya MBC, zomwe si zinthu zoyenerera ayi. Ena akhoza kumakhala ndi mtima woti kodi iyeyu ndi kuti si Malawi pomuchotsa ntchitoko mesa yenso ndi Malawi ali ndi chiphaso monga mzika ya dziko lino la Malawi. Yes, yenso ndi Malawi ali nacho chiphaso cha mzika Malawi muno, koma chinthu chimodzi chimene ambiri mwa inu mukuyenera kudziwa nchonena kuti ntchito yake mkuluyi samayigwira moyenerera, samagwira ntchito yake molondola. Amalowetsa ndale malo amene samayenera kulowetsedwa ndale. So pa zifukwa zimenezo iyeyu akuyeneradi kuchosedwa ntchito kapena kuluza udindo wake. Okay, nkhani ina imene takumana nayo mkatikati mwa tsiku la lero lino ndiyokhudzana ndi anthu amene akugwira ntchito mboma makamaka ku mbali ya za chipatala. Anthu amene akugwira ntchito mu zipatala zathu mdziko muno, ndipo ena mwa iwo ali ndi maofesi awo kapena tene kuti ali ndi ma pharmacy kapena kuti ma clinics. Anthu amenewa sakuloledwa ndithu kugwiranso ntchito mboma. Apo ayi asankhe chimodzi, asankhe kugwira ntchito mboma kapena asankhe kukhala ndi clinic or pharmacy. Ngati iwo angasankhe kukhala ndi clinic ndiye kuti ntchito kubomako ithe asapitirire, koma ngati akufuna kukhala ndi zonse anthuwa adzalandidwa ndithu ofesi yawo ya mbomayo, komanso adzalandidwanso private business yawo makamaka ya clinic or pharmacy. Nchifukwa chani izi zikuyenda moteromo? Izi zikubwera chonchi chifukwa choti nthawi zambiri kumatuluka maripoti osiyanasiyana okhudzana ndi zinthu ngati zimenezi kuti kwa anthu amene ali ndi ma clinic kapena kuti ma pharmacy ndi anthu amodzi mwa iwo amene amakhala akuba ndithu katundu osiyanasiyana mu zipatala zaboma nkumapitisa ku private. Pamene munthu sakupeza bwino akapitano ku chipatala cha boma kuja kumapezeka kuti akuwuzidwa kuti iyeyu apite ndithu akalandire chithandizo ku clinic. Ndiye kuli madokta ena ndithu amachita so kuwuza kuti pitani first thing amaza kufunsa kaya mmakhala kuti ncholinga choti adziwe kuti muli pafupi ndi clinic yawo kapena pharmacy yawo kapena ya nzawo ina wake. Okay, then mukawauza akuuza ndithu kuti mupite, zinthu zomwe zimachita kuoneseratu nena kuti apa anthuwa andiyenda chandamale kapena kuti pachitika business nake ndi munthu amene akundiuza kuti ndikakumane nayo kapena ndi iyeyu mwini akudziwapo kanthu kuti kumene akundikankhirako ndi kwake kapena kwanzake. So chinthu chinanso ndithu chimene chabweresanso mpungwepungwe mu tsiku la lero lino ndi nkhani yokhudzana ndi madamu amene amakonzedwa ndithu ndi ndalama zochoka ku Arabs komwe kudowa. Anthu akudowa panopo amamva kukoma, amasangalala poona ndithu project imene inayamba mu nthawi ya MCP ndi Chakwera kuti ayi iwowa wapasa ndithu
chitukuko chamuno kwambiri chimene chikubweretsa madzi aukhondo, madzi abwino, ndipo zinali zinthu zonyadilisa kwa anthu akudowa poona kuti yayi president wawo wapanga ndithu mgwirizano, wapita ndithu ukapempha ndalama za nkhaninkhani ndipo zatheka. And anzathu aku Arabs anabwera okha, siuliso anachita kutuma munthu komano wokha anabwera ndikuchichirimika kuti ayi ife tipanga fund ndithu program imeneyi kuti idzuke bwinobwino, mukhale ndi madzi abwino aukhondo. Koma tsoka ndilo pano mkulukuta moyo President Professor Arthur Peter Mutharika akunenetsa ndithu kuti ayi project imeneyi yakudowa iyime, ndipo imeneyi tidzaonabe mtsogolo ngati tingathe kupitirira nayo kapena kuwalola anzathu aku Arabs atengenso gawo limeneyo anatenga poyambapo. Komano ineyo kumbali yanga ngati nzika ya dziko la Malawi, komanso ngati Malawi weniweni ndithu posatengera kuti kudowa sikwathu, koma anthu akudowawo ndi Amalawi. So ngati president akubweretsa tsankho ndithu kuyamba ndi kusankha chonchi kuti ayi na project yakudowa iyi ibayayima, pamene papa titanena kuti zinthu sizili bwino, chifukwa president wa dziko sakuyenera kuyimitsa project yayikulu ngati imeneyo, chifukwa iyo ndi project imene ikuthandiza ndithu osatinso ife tokha, komano ikuthandiza ndimafuna nene kuti suti ithandiza anthu akudowa okha, komanso ithandiza maboma ena amene ayandikira kudowako. Motero pamafunikira ndithu project imene iyi boma ngati kuli kotheka awonjezerepo ndalama zathu, misonkho yathu imene amabaya mwalo mokuba misonkhoyo bweza kumatenga ndithu tamanga nayo ndikupanga fund ku project imene kuti mwina itamange fast kuyikako ndithu mphamvu zofunikira zija kuti itamange, ndipo ikatha anthu ena amene ayandikira kumeneko akathenso kugwira ntchito ndi madzi amenewo, chifukwa ndi project yayikulu imene ikhozanso kupangisa kuti ulimi wanthirira ukhale pena paliponse mu boma lija la Dowa. Apa tikhoza kunena kuti boma yalakwitsa kupanga zimene yapangazi. Ndi nkhani ina ndithu imene yagwedeza mdziko lathu lino, tsiku lalo lino ndi makamaka mzimayi uyu amene ali member of parliament wakuzomba. Mzimayi ameneyi ndi MP ndithu, ndipo ndi uja amene anazaphweseredwa galimoto yake ku parliament ndi anyamatazi kwanje chipani cha MCP acha, mukumbukira ino nthawi imeneyi chayo. So kopezeka kuti mzimayiyu ndithu munthu amene amalankhula Steve MP wakulilongwe amenenso ali wa chipani cha MCP, munthu amene amayankhula kunapezeka ndithu mzimayi ameneyi nkuyimirira kugwedeza ndithu thupi lake makamaka mabere ake ndithu mu parliament. Tangoganizani inu mparliament mumakhala ndithu alendo, mumakhala anthu osiyanasiyana ena oti si andziko muno ndi obwera ndithu, koma amabwera kusapanga nawo participate ndi cholinga choti akwanise kuwunikirapo ziwiri zitatu, akwanise kuona kuti ku Malawi anthu amakambirana za nzeru, kodi titati tawapasa ndalama amene wawa kuti apange china chake ndi zimene wakambirana nazo zingathandize. Koma basi mzimayi ndithu wamkulukulu ndi ukayima, munthu oti ali ndi banja lake, ali ndi ana ake, ndi ukayima pagulu nkupanga zinthu zopasa manyazi ngati zimenezo. Ayi izo sizoyenerera, ndipo Malawi anzanga khala ndi pomwepo pamene ndikadabwerabe ndi nkhani zosiyanasiyana, ndipo ndikupemphani kuti inu musanamalize kuonera video iyi pangani subscribe, share, comment kuti anzanu enanso akwanise kumadziwa nawo zimene zikuchitika pano. Amene simunapangepo subscribe, pangani subscribe ncholinga choti tikwanise ndithu kumakupasirani nkhani, mukhale anthu oyambirira koma peza nkhani zimene zikuchitika mdziko muno tsiku ndi tsiku. Khalani pomwepo pamene tikadalolera bezina zikomo kwambiri.